fatigue. Un peu de pitié s'apitoie. Voici que ta pensée exquise s'est fermée à mes doigts amis, et que ton sommeil éternise le sourire où tu t'endormis. Voici que la lampe agonise, que le rêve entre au salon vieux, et que la fatigue indécise vient doucement fermer les yeux. Elle dort, la tête posée, sur le sombre fauteuil profond, et la fatigue est la rosée qui pleure la paix sur mon front. Les hommes passent sur la route, et moi, très là et les yeux clos, je suis la douceur et j'écoute. Toutes les voix sont mes sanglots. Ô nuit qui fait que toute flamme attend avec un tremblement. Ô foyer tiède, comme une âme qui se rapproche lentement. Ouvre la veille sans secousse, paix d'azur qui vient m'effleurer. La fatigue devient très douce. Le vent s'arrête pour pleurer. Ma lampe est ma sœur de lumière, la sœur des instants confondus, et je vois son âme en prière à travers mes regards perdus. Elle est la sœur d'anciennes fêtes, à demi-morte dans mes yeux, l'auréole de chère tête au fond d'un bal mystérieux. Maintenant, puisqu'elle se voile, on sent la nuit. Sanglots profonds et furtivement les étoiles aux fenêtres du vieux salon. Et c'est le matin de décembre, brouillé dans l'âme des danseurs. Le feu doit mourir dans la chambre, mes mains ont froid pour tous les cœurs. Mais tout près, ma lampe, il me semble, s'ébauche avec timidité. Et c'est une étoile qui tremble, avec son cœur de charité. Chaste souvenir sans demeure, vous entrez au foyer d'hiver, vous sanglotez comme cette heure, vous ne dites rien, comme hier. Vous venez, vague, sur la terre, vous venez au calme moment, lorsque le grand soir de misère et sur la route infiniment. Ma lampe, c'est ma sœur d'opale, l'ange qui veille au soir si court, lorsque, dressé sur le ciel pâle, le grand vitrage attend le jour. Pauvre âme, rêve ton long rêve, tu ne sais rien lorsqu'il est là, et lorsque le matin se lève, il est pauvre de tout cela.